Bonjour, c'est Madame Valérie Pérez, votre professeure de français. Alors, je vous propose dans cet audio la lecture des textes d'Hélène Dorion, de ses poèmes, dans son recueil intitulé Mes forêts, qui est au programme du baccalauréat. Comme je vous l'ai dit en cours, il y a une étape très importante cette année, c'est de s'approprier les textes littéraires du programme. Et pour ce faire, il y a plusieurs méthodes, notamment l'écoute des textes. Donc je vais en lire certains. De la première partie, qui s'appelle L'écorce incertaine. Et cette partie, elle est précédée d'une citation de Anne Lauterbach qui dit « Dehors, est-ce l'infini ou juste la nuit ?» Le premier poème, vous le connaissez, il s'appelle L'horizon. Une chute de lien avec le ciel qui jette l'encre, un désordre que blessent les vents de biais. La beauté vient chasser l'obscurité. Les forêts apprennent à vivre avec soi-même. L'arbre. Le mur de bois s'est fissuré. Une pluie de longues tiges inquiète nos pas, tombe comme on tombe parfois dans sa propre vie. J'écoute cette partition du temps. Je déchiffre enfin le désordre des branches. Les forêts hurlent entre racines et nuages. Le ruisseau. Creuse loin dans la terre, dénoue la montagne qui pèse de tout l'automne. Le rideau s'effrite dans un souffle lourd. Le ruisseau balaie le passé vers demain, entraîne dans son courant le froid qui rongeait les heures, comme un petit bruit au fond de l'âme que l'on tait, les pierres le portent. Le rocher. On dirait une histoire couverte de rouille. Mousse et cratères, un ciel noirci par l'ombre de nos pas que les années fendillent. Les forêts s'embrasent dans le clair-obscur, relèvent des chemins de sève. Le tronc. Tout un champ de colonnes effleure les nuages. Lente cicatrice dans la bouche de l'hiver, un visage d'épines insoumises. Les forêts entendent nos rêves et nos désenchantements. L'île. Si la pointe de l'arbre vacille pour lécher la lumière qui l'aveugle, si l'île flotte à la surface du jour comme un navire de feuillage, serait-elle une pierre avec des noms échoués au fond de leur vie ? La branche. Et l'horizon craquelle, un sentier se referme sur l'écorce des choses que rongent les vers et les fourmis. Il n'y a que ce qui casse et repousse autour de nous, syllabes informes qu'assemble la lumière jusqu'à l'autre saison, les forêts vacillent dans les souffles de la terre. Les feuilles. Comme des flammes étreignent le vide puis tombent dans la tempête souterraine, l'alchimie de vivre et de mourir. Les forêts creusent parfois une clairière au-dedans de soi. La déchirure. J'écoute un chant de vagues qui chute à l'horizon. L'éternité flotte sur la montagne. Le vent défait la lumière, cherche un visage pour les orages à venir. Une lame cogne contre les mâts de nos rêves, casse la branche du temps. L'écorce. Un bruit de scie brouille, le silence perce le mur de nos frêles illusions. Les forêts grincent et ce gémissement secoue nos solitudes. L'humus. S'il était la racine et s'il était du ciel devenu herbe,
Un commencement posé sur la pierre, s'il était la voix qu'on n'entend plus, une sorte de clarté qu'on aurait saccagée. Le mur de bois. Alors que l'écorche, les flèches de pluie, des vagues de vent luttent avec les veilleurs, des mangeoires se balancent comme des girouettes égarées au milieu d'un vaste bouquet fané. Le fouillis sauvage attend l'éclaircie. Les forêts nous promettent l'écume et les embruns sur l'épaule du présent, l'écorce du souvenir. La cime. On dirait une goutte de terre pour le nuage qui passe, une falaise d'où s'élancer quand on refait les saisons. Bientôt, le regard se brouille avec le sommet qui s'effrite. On quitte l'instant aigu. La bête bondit avec sa soif, un goût de froid dans la gueule, nos questions d'enfants jamais réparées. On pourrait la battre et avec elle, l'écho des finitudes. Les racines fendent le sol comme des éclairs, avancent dans leur solitude et tremblent pareilles à une vaste cité de bois. Les racines s'accordent à la sève qui les fouille. Observent-elles les nuages pour apprendre la langue de l'horizon ? Le silence. Si je marche avec les ombres de ma vie, comme de lourds oiseaux qui dévorent les promesses, suis-je l'arbre ? Suis-je la feuille, grugée par les saisons ? Je ne sais pas ce qui se tait en moi quand la forêt cesse de rêver. L'ocre. Dit la saison, l'usure lente des mémoires que l'on piétine. Le vent nous invente des dénûments, déchire les feuilles, casse les branches, casse même le tronc, pour mieux voir le paysage que l'on trahit. Le houppier. Dans la lumière haute, les nuages chuchotent à l'oreille des pierres. La lumière éblouit la montagne, dessine des espoirs dans la neige, tombe encore un peu de solitude. Les brèches maintiennent la vie dans sa fragilité. L'aube s'infiltre, touche l'écorce blessée. Qu'en est-il du chaos qui flotte dans le bégaiement des feuilles ? La forêt défriche en moi tant d'années. Le temps. Comme ces miettes la tour, on dirait une pluie de chimères venue accabler la terre. On n'a pas vu la feuille qui se froissait, pas vu les déchirures dégriser le vent. Le sentier. Entre les troncs, comme une large rayure, le hibou s'élance, repère l'ombre, la proie qui remue dans le désordre du monde. La forêt se souvient du chant des ailes. Le feu qu'on entend venir. On dirait une bête prête à tout dévorer. Au milieu d'un champ de longues allumettes, soudain la flèche, soudain l'embrasement du cortège redouté. Le feu promet l'éclaircie qui donnerait envie de grandir. Les vents. Et le mur se fracture avec le souffle qui poursuit l'œuvre du courant vif d'air refroidi. Comme des oiseaux, les arbres se débattent, cherchent la vague ou le rivage. La forêt disperse nos fatigues, masques et failles de nos illusions. Un lit de mousse flotte sur le sol, on dirait une cité venue d'un autre univers. Un remous de fourmis sur la pierre pèse un poids de lettres et de mots inconnus. L'amas d'étoiles dessine une étrange constellation qui n'a pas de ciel. L'aile, très haute, de la beauté, perce le brouillard de vivre, retombe entre les branches.
L'animal saisit l'aile qui gît au sol. Comme une mémoire difforme de l'histoire l'emporte loin. À l'intérieur du poème, la forêt rêve-t-elle alors que j'avance à petits pas de l'autre côté de la nuit ? Et là, c'est le dernier poème de la première partie. Et il n'a pas de titre. Donc cette première partie s'intitule « L'écorce incertaine ». Donc je lis le dernier poème de cette section. Mes forêts sont un chant silencieux de naissances et de morts, la mémoire de saisons qui se lève et retombe. Mes forêts sont du temps qui s'immisce à travers troncs, branches, racines. Elles traversent le feuillage du jour, capturent l'ombre, capturent l'éclat. Elles sont la solitude disséminée comme poussière de notre passage. Une poignée de roches qui savent les âges. Mes forêts sont des traits de craie noire, les lettres désarticulées de mots inconnus d'un matin qui hésite à venir. Elles sont les ossements que lèche l'invisible, une géométrie de souffles et de pas qui se perdent. Mes forêts sont lièvres et renards, jungle d'insectes qui scintillent un soir d'été quand c'est l'hiver. Elles sont coyotes, ours noirs, originales. Citaient le jet bleu mes anges. Elles dorment nues, mes forêts. Attendent le vent qui les fera tanguer comme des bêtes ivres qui marchent vers leurs racines. Si peu me fait vivre quand c'est plein d'étoiles et que s'avance le poème. Voilà, c'est la fin de la première partie. La seconde partie s'appelle « Une chute de galets ». Donc vous aurez les textes bien sûr et je vous ferai une lecture de la deuxième partie une autre fois. Donc je vous conseille d'écouter vraiment souvent ces petits audios, enfin déjà celui-ci pour commencer, afin de faciliter votre mémorisation et votre appropriation du texte.